razaun Prezidente Repúblika ezije Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos atu halais prosesu kazu hirak ne'ebé ho forma emerjénsia, nune'e bele halo mudansa ba servisu Tribunál Rekursu nian. Maske daudaun ne'e kapitál Dili implementa hela serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu. Ida importante liu mak Sua Exelénsia husik hela ba ha'u, no mós konsellu para atu haree iha tempu badak laran maka haree ba númeru prosesu ne'ebé tama ho situasaun mak iha ne'e para atu tribunál hanoin ona para atu loke, atu mai halo mudansa balu iha tempu badak laran, kona-ba despaxu balu ne'ebé ke Prezidente ou Konsellu rasik aprova, ne'ebé ke limite prosesu julgamentu ba prosesu urjente de'it. I, mas tenke ser haree mós, se situasaun fila ba normál karik, tenke ser haree mós ba prosesu ne'ebé ke ema, prosesu baibain ne'ebé ke sidadaun sira lori ba tribunál para atu deside ho forma ne'ebé ke lalais. Ne'e ho ida-ne'e maka preokupasaun Sua Exelénsia nian, i ha'u hato'o ba Sua Exelénsia katak ita hein, se iha mudansa balu iha tempu badak laran tribunál mós tenke ser adapta tuir situasaun maka iha, i para além de ne'e mós importante liu maka ne'e katak ita labele, ho situasaun ne'e ita labele atraza prosesu ho razaun sira ne'ebé ke la'ós razaun legál. Se prosesu sivíl ne'e, prosesu ne'ebé ke ho karáter urjente, providénsia kautelár, ou prosesu ne'ebé envolve labarik sira, menór sira, ne'e mak sira, ida-ne'e mak la'o, mas la'o fiksu númeru ida. Maske kapitál Dili iha hela serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu, maibé servisu Tribunál Rekursu la'o hanesan baibain, tanba kontinua halo knaar ho Tribunál Baucau no Covalima liuhusi videokonferénsia ne'ebé servisu hamutuk ho liña telekomunikasaun Timor Telecom. Gasparina de Souza, GMN.